Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama kami anak rantau. Assalamualaikum juga Mami Nur. Selamat sore. Bertemu lagi bersama kami anak rantau 75. Nah, sekarang kami sedang berada di Alas Hill, Aceh Tenggara. Tepatnya berada di Kota Caneng. Sekarang kita ada di Aceh Utara, Kuta Cane, di Tenggara. Aceh Tenggara, Kuta Cane. Posisi di Alas Hill. Cuaca sudah mendung. Iya, alhamdulillah keren banget nih di sini nih. Nggak perlu merogoh kocek dalam-dalam apabila ingin main ke sini. Jadi kita hanya cukup bayar parkir Rp5.000 di hari biasa ya. Kalau di hari weekendnya 10.000, selebihnya nggak ada. Terkecuali kalau anak-anak ada yang mau main odong-odong atau rumah balon. Nah, sekarang kita berada di atas gunung. Kita review dulu ya lokasinya sejenak ya. Ikutin kita terus ya. Mami Nur, keren ya, keren banget. Alhamdulillah, terima kasih Bunda sudah mampir. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no they'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. Just stick me by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes. Ya, lumayan tinggi dari pemukiman warga, Mbak Mami Nur.
Cuman untuk ke lokasi ini kita nggak perlu susah jalan karena naik mobil aja bisa kok. Lokasinya bisa dilalui menggunakan mobil maupun motor. Nah, dengan ini kita bisa melihat pemandangan yang indah di kota Aceh Utara, itu Aceh Tenggara. Ini dia Aceh Tenggara, Kota Caneh. kebiasaan Aceh Utara, jadi bla bla. Semoga yang lihat video ini bisa berkunjung ke sini ya. Kalau tempatnya enak banget untuk nongkrong-nongkrong bersama keluarga. Tuh kabut. Dan di sini buat anak-anak juga enak karena banyak permainan-permainan, baik rumah balon, odong-odong, komedi gantung, Ya. dan kura-kura. Lokasinya dikelilingi gunung-gunung. Dan di bawah sepanjang ini ada Sungai Alas. Sungai Alas ini banyak warga mandi dan Sekarang kondisi sungainya lagi surut airnya. Kalau waktu berkunjung ke sini enaknya pada saat sore hari menjelang malam. Karena kalau di siang hari lampu-lampunya tidak dinyalakan. Tapi kalau menjelang sore menjelang malam semua lampu-lampu sekitar bukit ini dinyalakan. Iya, terima kasih. terima Mami kasih Bunda Nur. Nur. Sukses juga ya. Semoga Bunda sehat Amin. selalu dan keluarga. Amin ya rabbal alamin. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sudah gerimis. Aduh, kondisinya hujan tiba-tiba. Kondisinya tiba-tiba hujan nih. Aduh, basah. Hujan. Apa? Yang penting sobat semua bisa menikmati kemanapun kami pergi ya. Meskipun cuaca hujan, insya Allah dapat menyenangkan semuanya. Iya, Bunda Nur. Terima kasih. Kabut tinggi banget. Cuaca sudah mulai gerimis. Kita tutup di sini dulu. Lain waktu kita live kembali. Terima kasih yang sudah mampir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.